Saluton mia caro amico, kiel fartas? Saluton el tuta mundo mia caro amico. Odio la mi estas la domo. Poste al rigardu al oralas kun pi. Poste mia caro amico. La mia urbo Aceho nella sama domo. Li estas tradicionalu domo mia caro amico. La Aceho Norda Aceho Daya mia caro amico. Estas la ne sama mia caro amico. Estas la tre plej granda domo. Estas la plej bela domo mia caro amico. Estas la plej karakteristiko domo tradicionalo mia caro amico. Imagu mia caro amico. La unua urbo multa nella sama domo. Por exemplo, Banda Aceh urbo, Sigli urbo, Birun urbo, lena sama domo mia caro amico. Imagu mia caro amico. Vivo las feno mia lando, bon polu mia vero feno mia lando mia caro amico. Estas la tre plej bela domo mia caro amico. Nella sama e lando mia caro amico, nella sama. Sed le estas la tre plej fama domo en la mundo mia caro amico. Por ejemplo, en Nezio lando havas la multa da domo. Nella sama. Sed Aceho multa da nella sama domo. Banda Aceho, Sigli, kai Lok Sumawe, kai la Lok Sukon treple nella sama. Langsa, Tamiang, Aceh Barat, Nordo, Aceh Jaya. Estas nella sama mikro. Do vi volas unu tago, vi volas avenu kaj la vojaĝas en la tuta mundo, la Nezio kaj la multa da lando en la tuta mundo. Ne forgesas, feno mia lando mia caro amico. Estas la tre plej granda urbo en Nezio, la tre plej bela belulo lando, la en Aceho, tre plej bela urbo poste tsunamo disastro mia caro amico. Ne forgesas, mi volas portas al vi la ĉirkaŭ la unua urbo. La chef urbo Banda Aceh estas la tre plej belulo Reno Musko, Mesir Raya, Abid Rahman Musko tre plej bona. Dankon por vidi mia filmo mia caro amico. Ne forgesas subskribas mia kanal ĝis la revido. Ĝis